hai làm số ban em bắt được từ YouTube channel đó. Kể khác là nó được khám nó tông nát kể ăn tông nát nó kể từ đi phun nước mi hoạt từ vào ra kể nó nè anh hoạt từ nói tông nát kể tao không kể đi vào tờ lai khám ở đây trên làm số ban tông nát kể rất thắc cả thì tao cũng xem tôi của tôi phải drop nên trả lời nó tôi cũng được cả kể không kể blog chỉ khai là hoạt từ xét xét làm lại khai là tông nát kể Jalnya, kisah chalaikha. Kita buat ni mami rukun pajak, kita mai kisah sana. Ini hari kong kita, waktu saya kisah pas halaman dah, kita pani puri, kaisan hendong. Nagi na, kita sazam na, tu muka kong kita, orang nak puno kan na. Nang tahu kita mai rukun sih na, kalau buat mai rukun di, kita hari kita sama lelain. Nje, nang mai rukun sih ha, mai rukun sih tapi rukun sih na, asyik tengok. Nggak jalan nang ha, jalan ke. Mai cakap ini jangan fokus saja orang, apa jangan macam mana, apa lagi tentang tang apa lagi kedua. Ini kena di phone aja tu, an mama ke, apa lagi jom. Mama, hi Shadi, hi hi. Wah, phone mana, mai tunggu. Kali macam tu jalan nanti, bos ni apa tu? Haradin lu pun naik oh, deh. Di bawah tu angkara kita polis juga. Saja lagi angkara ke. Jadi pelat malam muncak oh. Mungkin dari sana muncak kan oh. Hati nanti sah tanda tu dari kan malam muncak mana boh. Ada yang di bawah no. Mana oh, waktu wajar sah tanda mana polis juga. Jadi tak sah lagi angkara tinggi tinggi tu. Yang perunangan, bapa. Iki. Ika, yang ga, yang ga, yang ga, Ika. Hi, yang siapa? Hati, hati, cuy, cuy, cuy. Hati, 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 hati. Bunya, hi. Hi, ni ni rana ada Hamzah, kencing kan deh. Angcala ada Ham, kencing kan deh. Ada lesung kah? Nanti fatarong kian nombor sip sip tanang, tongka. Terus apa sahing kian ang pani puri kaya? Ini ingkik pasar, cuita jala. Di tabung pasarong tong, yang sini pasar ini kau ada, nongkana no. Mochabo, mochabo, moke ani yang baca. Iku, moke ani mama, moke ani yang baca. Belu belu kalau ni tabu belu belu, belu belu. Mochabo hai, ni mochabo. Jumlah mana belu belu kayu, alam alam no bersih sih. Oh, Papa, Glenn, oh. Glenn, ma. Mama, ma, ning kita nak, no. Ning kita nak, no. Saya kata, Papa, Glenn, oh. Papa. Ma, ning kita nak, no. Non, no, ka. Ni, kena di baik sih, kaya jungin baik. Hello. Tuh, Papa, baik, no, kaya deh. Saya lah, beri. Apa, ngga, baik, bang, sang, ga. Bola, Kota? Kota. Ani tu bisteh aku, dua cara kelaut teristeh dia tu bu freda.
খাবার বেজার লাভ নি আরাম তো না তো দিগদারি মানুষ নাই বেচুনিয়া অভাব নাই ওরসে বেচুনিয়া খালি বেচুনিয়া কি নিয়া লোক নাই ও মুনছ তো না ও খালে কর্মখানা পুক্ত না বেশি পুক্ত হইলে তরকারি স্বাদ লাগে না কিছু দিগাই লাগে নানা দেবা বাজারে কিনে না নাই কেউ কিনে না গে থাইছি থাইপুং ভালে ভাই থাইপুং হেলে বই ভাল ভাই অঙ্গে নারে বিখাই নাপুকে আং গান্ধী নগ ফাইজা পানি পুরি খাই না হানাই সাল থানা কে চালাই নাকি না পানি পুরি নগ্নে বড় বড় বারো খাই খাই দঙ yang kelas ke sana namun se ang sama ya kita ada kasih deh dukan ini pasti boleh tolong dah ang sama no ni tolong bisi dukan ini kan masuk ni ya kosong pun pun cuma cuma suka apa mana tahu tahu ini saya saya apa yang tahu nang sana nang sana nang sana eh kau mama sana nang sana kerja puna kau bapa ang sana nang sana kau kau masih ada kau masih ada mana tahu kita saya hendak dengar সুব্রন থাকে নমানে দেন থাকে গলা নমানে দং বলে গা বক্স দং ও আনু আনু লাগে না দো কেন থাকে না বড় নাই পেরে আনু লাগে না দো ইয়া মুসা গাইছে দি গবরে শেষ আজি মা চিংচাং সুগা এটা তো হব নমাই দি সুব্রো সুব্রো এই পানি পুরি চা ফেলে মিয়া খা খামে জানা রা এ নু নু লে না এই গাছ ফেলে ফেলে এক শিফে এখন করোনা ভাইরাস দিতে ফেলে এই গ মা খাই ডাক শিফাই ইহা পানি পুরি পাই নাই টঙ্কা কিসা টংছু সংসার পিখে বতো গা দাইনা থাং টঙ্কা একবার তার দুঃখ গ একবারে তার ফিয়া আর একবার না যাও আর একবার দাও কিজা কা তোতো গা কিউ জুমাই সা খাবলে ওশে আরাম খানা পানি পুরি চা মানে মাথায় তো দম তুমি পুরি খাওরা পানি পুরি খাওরা ই কত খাই যাবরা সাপ খাই তুম মো নাই থাকতাম খুবলে ওয়াতে বাকা নাই থাকা সব খাইও মতো ইয়ালা তিনশো কম তো